Giikko nuna sabbiyoogaa gidenna. Hagaassi hachchi gallassan ha sohuwan beettida 2007 maarotettaa layttan anjjettiya Wolaytta tamaareta hashshu saruwan intte luxettaa kuushshawu gakkideta giidi moossidi de'iya Samara Yunbburshiya Wolaytta tamaaratu amoy Baqe Markka. Hegaassi ta godaatoo, mokkiyonne moossiyo Wolaytta wogaa kaalliya yeletaassi aattanawu baaxetiya Samara Yunbburshiya Wolaytta tamaaratu amoy woysa keenaa galatettana bessiyakkonne intte wozanan issoy issoy yigganaadan inttessi aggaas. Dogana xayikko ha amuwa ha amuwan ta gishshay aybee giidi barina oychchiyogee aawushinne ooso. Hegaappe kareera ha amuwa sintta halchchoy kumetta Wolaytta moottan Wolaytta tamaaratu amuwa essanaagaa gidishin ha eqotay kuushsha gakkanawu issuwa issuwa wolqqaanne eraa oychchiyogaa intte wozananinne intte hayttan aggite. Kuuyishin ha amoy Feesbuukiyan woykko dere asaa gazettaa marabiyan Samara Yunbburshiya Wolaytta tamaaratu amuwa giyo sunttan zokkossa misilee Samara Yunbburshiya aramaa gidishin oonatettaa misilee cora Wolaytta tamaare naati issippe de'iyogaa wottidi kumetta Wolaytta asati barina erissiiddi de'iyogee tekinoloojiyappe demmanaassi danddayiyo qoncce naqaasha. Yaanikko ne gishshay ha gita amuwassi baada markkattanaas ne siiqo laggiyassi bayrati baasosan kaxada eqqanaas kaseegeetu ogiyan minnada kaallanaas yunbburshshiya gam''uwan lo''o leemisuwassi wordduwappe haakkada tuman haggaazanaas maganxxaappe haakkada ne deriya kaalettanaas oorattaa mokkanaas wurssaa mooyissanaas eribeenna ubbaas ogiya malaatanaas hachchi peeshshay immo dogennabi diikko ne wozanay markkatto wontto ne deriyassi ne wozanay markkatto wontto ne deriyassi. Qeesii ta ishanttoo, wonttossi saluwan mootiyagee tuman, ceeqqiyagee Xoossan, wodee diishin wottan, aaway diishin xeeguwan, shooshshaa xinqqatettan, haraphphee ashkketettan, luxettan de'iyageeti he Xoossaa maaduwara bazzuwassi yayyenna suure wozanaara, ne hoolliya shoccanawu gita ammanuwara, qassi kuuyiyageeti karetta kaabbaara, wonttossi hidootaa wolqqaama Xoossaara, shuchchaa pulttissida Muuse gadimeera, kiitanchchati shugo Yaaqooba gayyeera, bashshaappe ashshida Nohe markkabeera, nabiya Nahimiyadan kaseti dendduwara, saruwan shakkite intte diyosan diyosan Xoossaa sarotaara saruwan. Ditama. Ditama. Gammoy keehippe lo''idoogaadan nuunikka qoppiidde hagaappe simmiyo wodiyan lo''o tonggaara de'iya Wolaytta yettaa inttekko gattiyogan.